Enguuto ya koransi egi eya Kagongo kuza Kitagwenda n'emwe omu zikirizeyo kuba omu mbeera mbi kandi egi etwire negambisa abantu ba Ibanda oburebure. Egi nekorwa gavumenti ya rwagati kandi n'emwe omu zayetomboitirwe obu akakiiko k'enguuto kaaba kashutami eriizooba aha disiturikiti. Haza oruguuto ku rurikuba rutakozire nirucumbagiza obuheereza bw'entambura. Noomanya twine enyanja omuri Kitagwenda neekwata na Kasese sayidi haza nikiraara kyatucumbagiza munonga. Egi tiyo yonka beitu enguuto nyingi ziri omu mbeera mbi ezirikukorwa gavumenti ya rwagati hamwe n'ez'ebyanga. Teera omuranga ngu UNRA ekwatanise na roads na URF ninga roads committee tukwatanise tureebe ngu abantu beitu enguuto zaaba gye. This year you did spot you did spot grading and yet it was supposed to be worked on fully and when you consider 2023, 2024 annual whatever work plan it is not there. Akakiiko aka kashutama kureeba oku baratereeza enshonga y'enguuto beitu ab'ekitongore kya UNRA tibareebekaho ekitashemeza mukuru w'akakiiko. Is there anybody from UNRA here? Because we are three agencies, three, and one of them is missing. We need a report from UNRA. Aha gavumenti z'ebyanga, disiturikiti ey'Ibanda hatarimu magomborora eine kilomita 905 z'emihanda ezirikukorwa 3,019,000,000 kandi yo munisiparite eine kilomita za 54 na sente ezirikwingana 439,000,000. Ahabwa sente ezo obutamara, abahaine ebi bahinguza. Mbwenu hati itwe twikirizangana nkaitwe ba MPs bana ab'Ibanda district ku turagaruke Kampala nituza kwekwata tugyende turi guruupu, tugyende turi ekitore kimwe twongyerere ebi aba technicals na other leaders omu district ebi baabaire baakozire tubugane ED owa Uganda Road Fund tumutwarire enshonga egyo. Gashakwa Timothy Mushabe.